Duhdawtmi u le nau pawl, nan zaten Christmas cibai ka lo buk. Pathian hnen ih a rami hnangam daihnak nan zate parah thleng hram seh. Nikum tu vek tikcu ah Christmas laksawng ah timi Falam khualipi mipi kut sung ih la thei dingin kan rak zuam thok rero ih a rei hlanah Pathian in kan kut sungah a takin in rak pek. Asinain kum khat hman a kim hlanah SAC pawl in Pathian ih in pek zomi kan Falam khuapi cu ra la tum sal in in la nor sal ciamco. Kan thei cia bangin CNO, CNDF ih hohanak in nasa ten kan rak kham ve rero. Himi ah lungawi um zetmi pakhat cu a ṭumkhatnak ih ṭhalpau dothlengnak ah Chin ralkap pawl hmunkhat te ah ke kan kar tlang thei timi kan hmuh tikah kan lung a awi zet. Ramkhel thu ah a remcan lonak, lungrual lonak tam zet um hmansehla, ralrel thu ahcun ke kan kar tlang thei timi kan hmu fiang thei. Asinain hna kan ṭuan tlang, ke kan kar tlang, hmunkhat ah kan feh tlang timi ah thinlung thiang takin le laitluang tak ih kan ṭuan tlang cu a ṭul ding. Kan lo bawm, kan lo tuahsak timi zawng in kan feh a si ahcun lungrualnak taktak a suak har zet ding. Christmas kan timi khal hi Jesuh in minung hrangah a nunnak pe dingin leitlun ah a ra suak caan hi Christmas ti ih kan hmanmi a si. Jesuh cun minung rundam ding le leitlun ah nan hrangah ka tuah, nan hrangah nunnak ka pe, ka dung in thlun tengteng a ṭul tiin a ti lo. A zumtu cu rundamnak an co ding tiin a rak ti. Jesuh khal in a nunnak pekin rundamnak a ra tuah nain nan hrangah ka tuah, ka dung in thlun tengteng a ṭul tiin hramhram in zianghman tuahmi a nei lo. Ṭhalpau dothlengnak in kan buainak hrampi khal hramhram ih tihrimnak ruangah a si. Cuvek thotho in Chin ram ih kan buainak khal hramhram ih kan thununter duhnak ruangah a si. Curuangah tuiṭum Falam peng kah awknak ah ralrel thu ahcun ke kan kar tlang thei zo. Ramkhel thu ahcun ziangmawzat lai si maw, hmalaknak kan neih a ṭul lai. Tuiṭum Falam peng kah awknak ihsin Christmas lungrualnak Pathian in kan Chin ram hrangah in thlensak hram seh.